Cere farar ukkó tháiye añár bái Muhammod Yasinore, Rohingya zati ókkol cere farar ukkó tháiye añár bái Muhammod Yasinore Mog bagire di félaiye de, añár báiye zeddúr fare eddúr Mog bagir loi fight gorí de asé, añár bái cere farar goi lil goi, toi cere faijje de asé, añár báiyore de asé Mog bagire ehón gosái di félaiye mor báiyain. Ó báiyain, ó Rohingya zati ókkol, Mog bagire mor bái Yasinore gosái di félaiye de, mor báiyain, Mog bagire mor bái Yasinore gosái di de, cere faijje, cere farar ukkó tha Nur Alom hoó de, ó mor Rohingya zati ókkol, ó mor Rohingya zati ókkol, cere farar ukkó tháiye Mog bagire gosái di félaiye de, mor bái Yasinore, mor bái Yasinore gosái di félaiye de, ehón. Walla mor báiye binna ekkena gori hotá hoiyé niya. Maze añí Nur Alomor hátor maze así, cere farar ukkó thar Nur Alomor hátor maze así, en goiyé. Tóile ehón gosái di félaiye de, mor bái bare ehón gosái di félaiye de, ó Rohingya zati, ó Rohingya zat, ó Rohingya zat, ki óiye? Mor bái. Cere farar Fukfarar Cunamiyar fua Nur Alom ehón ukkó tha óiye de, hítar bái Malaysiar maze Yasin asé de ói. Hítar bái uggúa Malaysiar maze asé de ói, Yasin hoó de tiri. Toi mor báiye, mor bái Yasine, tuáñra tamam Rohingya zatilla de Allar dinolla, Arkanor zominolla mehénot goríbolla giyé de. Eçé hodún maincé ehón hotá hoó de, ukkó thar foran basai no faribó de, etolla gosái diyé de, héndilla hoó de híyanor maze. Zalem Buddhiste soi accíl niki? Fara ola zine niki dóijje hétukkunor maze, ítare óbaittu zintu aiccé híntu zagói, dorbattu háibar niki gorí fares loiyaré zagói, hénkoiyaré taré duñrai di faitto to. Nur Alome taré góror maze lizai, añár future rakí, añár future rakíyaré, tóile Mog bagire dhahai aníyaré, héngorí dórar de, hétukkunor maze hotá huwat así. Ekká Nur Alomolla dua goijjó, hédayet goríbolla Nur Alomolla ekká dua goijjó. Mor ziyáne niki more gosái no de, héndilla hoiyaré mor báiye hoó de. E mor bái zana asé de híyan, onoráre yar age hoilum, mor báiyore zenen, zenen mor báiyore doriyaye no háibo, zenen zalem Buddhiste fura félai no faribó, héndilla hoilum de, tuáñrare yar oror mesejor maze onoráttu monot asé né? Onorá fúinno de, 14 din na, 14 tarikká hotá fúinno de, héçe fúniso, mor bái zinda asé, more dhak marer, ferabonottú mor báiye more dhak marer, héen hoiyóm de tuáñra Rohingya zatoré, mor bái zinda asé, mor bái zinda asé, héndilla hoiyóm no ni? Mor bái zinda asé. Ei Yasinor bái Muhammod Husen Arkanor zobinot asé. Amal aiccé héndilla cót cót Muhammod Yasin Arkanor zobinor maze toiyar goijjé. Yasinor dorot raké de héndilla fighter asé. Allah mor báiyore mora uddin híkka ligi goi, cere farar oçá tuli ziyaré video goijjé hénkor. Híntu dóijje hén hoi fare fánire cere faijje, cíña di dóbo dire. Ze tará dóri gosái diyé, taráre thiañ 3 lak diyé, sóol diyé bóle. Ó cere faijja, sóololla kella more no hoó, guru kella no hoó, molla, more, mottu kella no mago guru. Ó cere faijja Nur Alom miya ukkó tha, tui kella mottu no magos. Ó bazi, tui uggúa sóololla de 3 lak thiañlla. Mor bái bare dóri mari mari lizar bidde hoó de, ó Allah, mor bái bare mari mari mora uddin héçe, hácuro tarikká mora uddin. Allah, cere faijji dóri di félar de, tukkun mor bái hoó de, mor ma baf loi ekkena gori hotá hoó de na. Ó bazi ókkol, ó cere faijja maigir fuain, ó cere faijja maigir fuain. 3 lak thiañlla uggúa sóololla maigir fuain mor báiyore banoti gorí ar doin farar ókkole lizai video gore, híntu dóijje buli hoi ar tuáñra video gora fai ar video tula óibolla héndilla gorí ar tuáñra giya goródde banoti gorí cere faijja. Ó cere faijja maigir fuain. Ó bazi maigir fuain, tuáñrar háiyo masudor fuain. Cere faijje 2024 or maze Buidongottú manúic hodún aní Bangladecót far gorái dibo buli hoi. Hodún manúic luksan gorí félaiye cere faijje 2024 or maze. Aijja mor báiyore tará politics goríyore héndilla Mog bagire héndilla dhakiyore doin farar oçáttu gudam maze dóijje gorí hoiyore dase héndilla goríyore video gorai. Mor báiyore dase mari mari ar dase mora uddin híkka lizar goijjé. Uggúa sóol diyé buli hoór 3 lak thiañ diyé, ze tará dóijje hítara sóol diyé buli hoór Mog bagiye. Ói cere farar Saudi Arobot asó, bidecót asó. E córafaijja magir fuain, háiyom saiyom asudor fuain. Háiyom Bangladecót táliye háiyom, tuáñrare Arkanor zobinot háiyom, sai tágo, cómoi asé diri, sai tágo, magir fuain sai tágo. Mottú héndilla Yasin cót cót asé Arkanor zobinor mazé, héndilla Yasin cót cót asé Arkanor zobinor mazé, héndilla Yasinor dorot házar házar fuainde rakí de, héndilla asé, magir fuain tuáñra háiyom, tuáñra mumikka cómolo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji Rohingya zati, yar ageyó córafaijja e buidho motto hodún manúic Bangladecót far gorai dibo buli aniyaré, manúic inore Mog bagire dahai aniyaré dase héndilla átiyar dóijje de manúic buli hoiyaré dase héndilla manúic inore hondilla zulum ókkol goijjíl. Onora hín fara falaini córafaijja héndilla mosto bura manúic de, yiánore dase pecan gorí diye. Inor bodola zodi no lodde óito gile, e mor báiyor bodola loito homodde no. ARSA buli hoiyaré dóri diye de, yiánor bodola loito homodde. E mor báiyor, mor bái aindóre eti kurbani di Rohingya koumolla, Allar dinolla, nizor wotonolla. Mor báiyor bodola loibolla homodde no. E córafaijja inor dil endilla mosto bura manúic nai. Endilla buidho mor manúic hodúnore endilla Bangladecót far gorai dibo buli hoiyaré aniyaré manúic inore yó hodún zulum goilló, hodún manúic kintu mari félaiye Mog bagiye, córafarar ukathaiye dase endilla zulum ókkol gora hoiye. Tóile yiánor mazé onora Rohingya zatiye zendilla ekkán bála siddánto lowa za, bála ekkán báfa za, endilla báfiba buli acá gorí, onora Rohingya zate córafara hoó de híyan kiyólla asé de híyan mazé Mog bagire héndilla córafaijja dase fucá di di faledde. Tuáñra Rohingya zatore furaibolla córafaijja dase faledde Mog bagire. Tóile mui acá gorór modde mor hotá gán fúniyaré onora tamam córafaijja kiyá dase yiánoré endilla córafarar ukathar action loiba buli, ar tuáñra faijja iín endilla kiyólla gorédde yiánor actionoré loiyaré dase duniyaré daháiba buli. Endilla mui dase aró yián arz gorór modde ziín niki fighter bái yián ókkol asó, ARSA, Arakan Rohingya Salvation Army commander ókkol asó, córafaijja iínor zoriya dase beca beci manúic ókkol luksan óiye de asé. Endilla Seramburur Moloi Mustak edde endilla zulum no goré, córafare zendilla zulum goijjé, córafarattú zedún manúic hábalaiyé, edún manúic dase endilla Seramburuttú no há. Tóile acá gorí de córafara hoó de manúic yiánore, manúic inore dase onora sisai gorí saiyaré dase itarare endilla dase hóti gorí fariba de híyan. Walla mor báiye gosái no dibo ure thaijjé de, gosái no dibo ure thaijjé de mor báiye. Ó Allah, farar dhákor manúic egana, endilla ariyaré mor bái dase daina dagui de. Ó mor bái, akérittú zettó Mog bagi aizar goi, e tarikót mor ma baf loi ekkán ore hotá hom, tó mor ma baf loi ekká hotá hom. Mor Mog bagiye dase, Mog bagi aizar goi, Munur Alomor góror bútore mottú dáibolla honó ikká rasta nai. Endilla hoiyaré mor báiye hoódde. Ó Allah, mor báiyore, mor báiyore Nur Alom tará diyé de. Ó Allah, mor báiyore tuáñra siyumma suri mari mari ARSA kalla gorór goi. Mor báiyore tuáñra suri mari mari kalla mari no felo, Mog bagire kalla gosái diyo. Mog bagire kalla gosái diyo, ó córafaijja. Mog bagire kalla gosái diyo. Ó ARSA gorédde itarare gom no lage. Mor báiyore hiyumma suri mari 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 kalla no felo. ARSA uggúa dóri ar mari félaiye, en koi kalla tuáñra zalem ókkol kalla gosái diyo. E córafaijja, yiánor uore uñciyar rakís, Yasinor bái héçe mojjut asé ehón, Arkanor zobinor mazé Yasinor bái mojjut asé. Yasinor bái, Yasinor ek bafor zonom, Yasinor mar zonom asé Arkanor zobinot, Muhammad Husen, yián no buzís, háibi. Mog bagi torle kaba boinne diri aijja, to háiyo, sai sobor gor. Ji, hakkuza, assalamu alaikum. Ói Yasin uggúa asé de, Malaysia mazé ói, Yasin uggúa asé de ói, Ukata Nur Alomor bafor nam Suna Miya, Córafarar fuffarar idi. Hakkuza ói Malaysia mazé asé de ói, híba ói Yasin. Ítar Malaysia mazé dóri bolo. Ítare hakkuso Malaysia mazé dóri felo. Ar hakkuso ítar zedún fucá dibo, doggúa niyalai no faribo, eri no dibo. Tóile foila córafaijja ukata ókkole, fara ola ókkole zodi ratiya zodi taré zodi duñra dito faitto. Duwa battar diyaré duñra dito gori faitto. In córafaijja ida asé ARSA de híyanolla buli, córafaijja ida asé endilla ekkán halot ore goijjé de, Kiyólla fara olaye ratiya gosá diyé goi de híya, fara olaye ratiya gosá diyé goi de híya, ítara zintú aiccé híntu zogói, héngori durai di no faittó niki? Te ítare góror mazé Nur Alome góror mazé rakíyare Mog baizore dhahai aní héngori dóra diyé de, buzó. Te Malaysiar mazé hítar bái uggúa, Ukathar bái uggúa Yasin asé, ítare dóri felo tuáñra, ítare dóro. Ítare dóriyare ziyán gorá foré yían goró. Rohingya musolman óiyare keéngori gosá di failló, Rohingya musolman óiyare keéngori gosá di failló, mor báiyoré. Bazi ókkol mor báiyor fothoré no tuilló na, ítara no tuilló na, tuáñrar fothoré no tuilló na. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añárar gurúor báiyain ókkol, ARSAr gurúor báiyain ókkol. Ibá aijja, ibá añára Nurullah arar fua. Foitti dinor mazé dá, sára fara, sára fara hé guri zaiyóre, fuain yián fargara itara añára diriya, mal tal. Inna otora beci bahaduri fuain. Ibáre aijja fuain thaim mazé sára fara zaiye, fara foijje din dóri, Ukathare gosái diye ói. Ukathare dhahai dhahai Mog baizore gosái diye ói. Keéngori aró tuáñra dec azad goittá sóna. Ín fuain beci athok. Ín odin añárar eçe bidi, hédinna bidi kol maijjé de. Ín kessú no dhorai, ítara dino mazé fargara diya, sára fara the buli. Kintu Bangladecóttu mane zim loi zar, ítara mura gola goi loi zar. Toi hén fuain zodi tuáñra dino mazé ekkán gori amar tokil di, musolman, tuáñra dóri diyar inla dóri Mog baizore gosá dóro hoó de. Ene mare noni hoó de giya, ARSA ye hoó de mari félaiye, tabbe maijje mari hoó de, hoó de ARSA ye hoó de ki mare? Mos mare hoó de yano. Eri tai beri sare maijje bai enten. Endilla uggwá hotá asé, yá bazi kotá. Keéngori dec azad goittó hoó de. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.